¿Qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Jorge Navarro, director de buses de Scania México. Los invitamos a que nos acompañen en la siguiente edición de Expo Foro Movilidad 2024 que se llevará a cabo en Ciudad de México, en Expo Santa Fe, este 28 y 29 de febrero y 1 de marzo, donde estaremos mostrando las grandes novedades de nuestro chasis Nubac. 10% mejor rendimiento versus la versión anterior y el chasis más seguro de la industria, con nuestro sistema activo de seguridad como es el ADAS 2.0. Los invitamos que nos acompañen en nuestro stand a seguir transformando la industria del transporte.